Nyob zoo, hnub no kuv los qhib nej ntxhua paj ntaub na yom. Txoj no yog txoj hlab tav duav na. Ces kuv ua tau ces kuv muab ntxhua na yom. Ho lub no yog lub xab npum roj nyug na yom, lub no ces yog lub xab npum uas ntxhua los kauv sab plaws na. Ces hnub no kuv los qhib nej ntxhua na yom. Koj yuav ntxhua cas cov ci no twb tsis tu na. Ces lub sij hawm koj txhuam no koj maj mam txhuam na yom. Maj mam txhuam xwb. Maj mam txhuam xwb na. Lub xab npum no mas los los kauv na yom, yog tias koj yuav muab xav tias ntxhua nws dub tej ntawd xwb ces yeej ok na. Maj mam txhuam, maj mam txhuam no na. Maj mam txhuam no xwb, koj cov no yeej tsis thim tsis tu tsis ua cas na. Yog tias nej tsis tau paub na yom, tsis tau paub ces ntxhua ntxhua li cas na yom, ces saib kuv tus YouTube na. Kuv tso rau hauv kuv tus YouTube es Dej Saib Vaj na yom. Yog tias nej xav pom ces saib hauv na, tsis tau paub na yom, ntaus saib hauv. Tshiab tshiab heev na no, ces yeej tsis ntxeev tsis ua cas li os. Tshiab tshiab heev na. Yog tias tej qhov dub ces rov qab muab txhuam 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 ntxiv xwb. Tiam sis kuv txoj no mas nws yeej tsis tsuas li, tsis tsuas tsis ua cas na. Tej xav paub xav li ntawd no ces kuj saib na, saib ces thiaj paub ntxhua na. Yaug na, yaug zoo no yom. Nej xav tau los kuj sau ntawv rau kuv na. Kuv tus fev hu ua Dej Siab no na yom, ces koj ntaus fev ces tawm plaws. Txhob siv zog ntxhua, ntxhua paj ntaub mas yuav tsum maj mam plhws xwb na. Yog tias nej siv zog ces cov ci no tu tag, ncab tag na ces tsis zoo nkauj na yom. Yog ces maj mam yaug xwb thiab. Ho muaj zuaj cuag zuaj khaub ncaws thiab na yom.